Hello mga idol! Welcome po sa probinsya ng Bohol. Ang probinsya ng Bohol ay mayroong 47 na mga lungsod. Nangunguna dito ang Alburquerque, Alicia, Anda, Antequera, Baclayon, Balilihan, Batuan, Ben Unido, Bilar, Buenavista, Calape, Candihay, Carlos P. Garcia, Carmen, Katigbian, Clarin, Corelia, Cortez, Dagohoy, Danau, Dawis, Dimyao, Duero, Garcia Hernandez, Gindulman, Inabanga, Hagna, Hetefe, Lila, Lubok, Loon, Mabini, Maribuhok, Panglao, Pilar, Sagbayan, San Isidro, San Miguel, Sevilla, Sierra Bullones, Sikatuna, Tagbilaran, Talibon, Trinidad, Tubigon, Ubay, Valencia. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang videong ito, paki-subscribe po sa channel ko.